come back to the another video. Bishi din bishi de video banabole pare ase. Kintu time napai, ekta busy life howa karne na. Bishi deri hoise video nabanai kena, hoile bi deri hoile bi aji ekta video banai ase. Konyak Aoleang laga naam de video banai ase. Etia sathi khan, sathi ami khan auto de berai ase, sathi la auto de. Kintu aji ami khan Changnyimland Dimapur, Konyak Community Center Dimapur, Purana Bazar tate jai ase. So, kiman jun Konyak aro Phom sathi khan, family members khan, viewers khan ase, apni khan sob te Happy Aoleang Monyu salam janai di ase. Apni khan kot kot te thakile bi apni khan bi khushi para aji laga festival toh mani de janai di ase. Etu ase Konyak Community Center. Yate hi dangor church toh banabole ase. Aro community hall, church etu khan sob yate banabole ase koise. Konyak morung dekhai dibo osor te jai kena. Kunba banaishe, sundor ase etu. Wow, wow. Memory nang. Tham vlog, tham vlog. Yo, em lap, em lap. Em lap. Em lap. Ule. Em lap, em lap, em lap. Em lap. Em lap, em lap. Sorry. Amar aunty didi khan ase. Eta manu bishi tu jama hwa na, bishi te jama hobo January sopta. So, etu ekdam original nishina dikhisile banduk toh. Yes. Anga uniform, anga posak ka ling panga le cha na sang nang e pula. Ba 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 lim ku se tai piang. Eko ba ko imla. Etan sob, etan sob traditional dress toh tai banai ase. Etan sob toh ase. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Ei, tai jama hoise manu khan. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Vote diwi, mu hoi, lui suwi, bang si, ni bang pan poi. Eastern Colony pu ho pang li tu la, tai ga, hai na poi, zanga ta, nang wi vote di pai i dong, lui su pai i dong, vote di, bang ti pai i dong, le nang lam lai lai ya ka, le ho yan ma na tu le, ye. Ama aming hawang chan lim ka be ma, nang lim ko lim le opa le ta. Nam de ka de. Ataka, lala, luiso bin ma, woju bin ma, moho bin ma, wangki bin ma. Ataka la tu simla. Ataka la la ka pa na. Amen. Sabi etu side te toh ekta khabole prepare kuri ase, khabole. Gowong mai pre. Thank you. Abun boile abo mai. Abun boile ele mai. Aise to khabo lagibo etia to. Aoleng nam de. Kaure. Taste ase toh. Aru etu tu mu la ase, mu. Chakbo, chakbo. Let's come taste. Sore angka. Hungry. Chalo. Moi toh pickle bishi khuji ase, pickle. Hello viewers. Aoleang nam de khai di ase. Aro apni khan de bi. Aoleang nam de nohoi, sob te hodai eneka khai ase apni. Moi takan de apni khan sob te invite kuri di ase. Ahi na join kuribi. Aha sal hoile bi. Etu sal tu khotom. Ne, bye bye. Sob khotom. Tai Aoleang nam de khai dibo na, tai eneka khai nisa. Tai ta sadi duita paise. Tai jun uti sabo. Aji la etu program tu kina thakise? Bishi bhal thakise. Ekdam enjoy korise. Aru etia kha loa last te khai na ekdam khushi para etia chuti hobole ase. Aur serious na sai do. Aur khai lo kina. Aru apni kineka? Moi bi bhal para khaise. Aru service bi bhal thakise, especially that folk dance to. Etu bhal para korise. Etu moikhan laga Man la master. Traipa. Traipa. Traipa thik. Traipa. Poetry manu ase tai to. Aru man la Traipa lo de log kuribo. Etu ase ekdam talented, ki koi, songwriter, singer, tai ase de. To aji log paise, man de alag alag ki kena ase, Aoleang la nam de. Sobke Aoleang la salam. To eta to man alag alag jaga te jai jabo, aru aha sal te log kuribo na. Dimapur tu upai nai, ekdin manu lage na. Busi pale gura to ekta kumse kom na rakhibo lage. To viewers khan, apni khan bi Konyak aru Phom community para kiman jon viewers ase, apni khan bi biswas ase, bhal bhal mani thakibo aji la. To thik ase, aji laga video yate khatam kuri de. Thik ase. De. Happy Aoleang. Salam. Happy Aoleang.